Bosongo. Bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Buya omwancho omorigereria ase rituko eriga ri'omoerio ri'omotienyi o gatano na kabere, chitariki echi'omoerio, chitariki emerongo etato na eyemo, karibu sana ase ekionga chinsa isano na ibere chia bono mogaso, inche nkorokwa Matilda Obaigwa Nyaboke Vene korwa ase ensemo y'ebimanyererio. Na nekerongo chake ekionga nigo bono eamate eyemo korwa ase chinsemo chia Marani, ime ya Kitutu Chache North, ekaunti ya Kisii, bono banyare kogania ogokonywa Naboigo ogosiirwa ase okomoenia omwana obo omwanchwa bw'emiaka etato, oyio bagoteba buna nigo akageire koegwa esumu chingaki arenge korwa ase esukuru kare enchera kogenda nka. Ekero aigete nka na gosiria obogima bwaye, egento baborie buna obotuki bonyare gokorekana ase obwango, erinde banyare konyora oboene bw'omwanchi oyo. Naboigo neng'ana banyanyimbo bachakire obotuki koenekia na komanya ninki kererete omwana oyio gokwa ase engencho enchera enka buna eyio. Bono konyora baigoreirwe korwa esukuru ngocha barenge enchera gocha, agacha nateneine gesieri iga aria, omwana akamanya gocha, agacha ore buya, buna agaika gesieri aria omonto arere okoboko, korusia egekoroto ekemo, ochi korusia egia kabere, gekomosinya, omwana okobuga ng'a ah, mama narosire, bono ekero ateba ng'a mama narosire, okumba nkobogoria omwana one nkomobeka iga airekwa. Gosoa nere gocha nyomba ngocha iga, ngotenena ande gati abwo, bono gochaka koba ng'a aa aa, nkoirana iga nkoboria tata, naki bono omwana oyo abuga iga, tata naisaransete ero iga amato bogeka. Tata ogontebia ng'a yaya mong'ereri nkwo, nkwereri tata omwana, nchia korigereria nkonyora tata agokora omwana amaiso iga, nkogenderera konya kotinyia omwana na egetambaa iga obosio igoro, konya komoringa amaiso aria, konyairania. Inche nkorora yaya omwana one takoba moyo, ngochaka gokura. Esukuru mpaka bono nonya negesigari ase amariko aye, iga are namba iga are namba isato ase ogokora egasi yaye ase esukuru. Omwana etabi yaye nonya nomotebi buna bono egento eke ngokoanda orie takoria omwana, omwana na omwana okonya gokorosia naye bweka okorosia koa omwana endagera yaye oria. Tari kobwata gento aande onsi iga, nonya bono baria ankumeti bamoete ensuma eye, iga bamotacherete inse, bakamorageria. Etokumetie twegenire ng'a eserekari nemanyete buna egokora egasi yaye, naende ntomanyete ng'a obokeene mbororeka. Province ya Kenya, Omosike William Ruto nigo bono anyarire koraria buna Chitariki ikomi na ibere omotienyi o gatano na gatato rirabe rituko ria Jumatano, nigo bono Abakenya bonsi babwate obosibore bw'ogosanga ebirengererio biabo ande mono abwo babwate obomanyi ase chisector ao ao naboigo ebigori bionsi banyare gosanga ebirengererio biabo nababwatani korwa ase eserekari igoro y'amaroro y'ense ya Kenya. Nigo atebire buna goetera ase eng'ana buna eyio nario Kenya ekonyara gotwara evision ere eyemo gose ekerenga kere ekemo Naboigo gotaarera enchera eyemo ase okoneke buna ense yasukire bosio. Aya onsi nigo akoyakwana rituko rigoro chinse chi'amarigoba chingaki are gosanga n'Abakenya korwa ase amagacho a Ikulu enene. And also the generations that will inherit the republic we will leave behind. Our Constitution places public participation at the very heart of governance. It is therefore not merely my desire, but my constitutional duty to ensure that the national vision, which succeeds Vision 2030, is shaped through an inclusive, transparent, people-driven, and genuinely national process. Accordingly, on Wednesday, the 12th of August, 2026, we shall formally launch a national conversation on Kenya's future beyond Vision 2030, the most consequential exercise in national reflection and public participation since the promulgation of our Constitution in 2010. We shall bring together every institution of our republic, every county and every generation, leaders from political parties, the private sector, workers' organizations, faith communities, universities, professional associations, innovators, civil society, our creative industry, and above all, our young people will be at the center. In 2010, we gave ourselves a constitution worthy of our dreams. The task of our generation is to build a nation worthy of that constitution. We have secured the foundations of our democracy. Let us now secure the foundations of our prosperity. Rai bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front, Omosike Stephen Kalonzo Musyoka, ere nigo ariireire buna tagochia gokora emeremo ngaki chinde chionsi nomorai ore ase eserekari Omosike William Ruto naboigo abobwatani baye. Kagokwana aya iga chingaki anyarete gokora okoumerana nensemo ya Linda Mwananchi yokoragwa nomoseneta bw'ecounty eria ya Nairobi Omosike Edwin Sifuna, Omosike Kalonzo nigo atebire buna Abakenya nigo babwate obosibore bw'ogosanga ebirengererio biabo ase chinchera ao chia gesiasa na boigo ase atebire buna nere buya chingaki echi igo obotoereru koenekigwa ekero abarai bagendererete kwearigania naboigo kweroberia ase chinchera ao gesiasa. So I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We, we will have that conversation at the ballot on the 10th of August next year, God willing. Correct. We pray to God that He gives you good health, He gives us good health. Tukutane pale so we can now consolidate our democracy. Amen. And do away with this pretense. We are talking to all of them, including Kalonzo. Umekuja kunilinda kweli, kulinda hilo jina ambalo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nimejaribu sana kulilinda. Wakati wa kulinda katiba, kulinda utu wetu kama wananchi, the right to a free democratic society is clearly enshrined in our Constitution 2010. It's a document that has enabled even you, Linda Mwananchi, to get to where you are. Gavana bw'ekaunti ya Siaya oyokweroka omorai bwe ensemo ya Linda Mwananchi omosike James Orengo nigo anyare komoarigania omowaziri omokoro Aisha Jumwa gochia ase erombe ya Linda Mwananchi. Aiga nigo agokorekana rituko erimo magega ya Aisha Jumwa koraria buna onyare kwerusanania gose onyare gosoka korwa ase ekiama kia UDA ase bono arigereretie gose abwate amaroro ase ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kilifi na chingaki echio omosike James Orengo bagosanga na Jumwa nigo bono banyare gokwanera ogotarera amo gesiasa buna enchera emo yokoreta oborai obuya ase abakenya naboigo bamenyi be chikaunti ao ao. As I said it uh, clear yesterday in my statement that uh, uh, nimetoka United Democratic uh, Alliance Party na nikasema ya kwamba mimi sasa niko tayari uh, kuzungumza na wale ambao ni like minded kwa sababu ya manufaa ya watu wa uh, Kilifi Coast and uh, the country at large. So uh, this morning I have received uh, Mheshimiwa, His Excellency the Governor of Siaya and uh, his team. Tumeongea maneno ambayo ni ya faida na mimi nimeyaweka katika akili yangu, katika moyo wangu. Bado na consult pia na wananchi wa Kilifi County and the Coast, lakini nataka niwaambie ya kwamba kule mbele kuzuri. And I can say without a matter of con- without fear of contradiction, the coast has now a leader who can help us work with her in the coast to transform our lives in the coast and also in the Republic of Kenya. Raila nicknamed her Mekatilili Wa Menza. Menza. And as we stand here, wherever Raila is, I think he's very happy. very happy. Mzee Raila, we're very happy. Your daughter is here. And I know that in this part of the world, the people in Kilifi, in Lamu, in Tana River, in Taita Taveta, in Mombasa, in Kwale, and particularly within the Mijikenda, they are with the movement for change in Kenya. What term is the leaders who have been hesitating, but now that our daughter and leader has made this announcement, I am sure we're going to have more and more people coming. Mwancho omuligerere omo waziri omosike Geoffrey Ruku korwa ase sector y'obokoreri bwa serikali gose public service nigo bono esokire na komwegerera omokonyi bwa omorai bwense omosike Professor Kithure Kindiki ase atebire buna egati ya borai nigo barorekanire koba bagokesanera ekerogo ekio kia omosike Kithure Kindiki buna oyo taiyo abisi na ase atebire buna amasikani aye nogochia ase ekerogo ekio na koboria nonya bobwatani korwa ase ensemo ya ODM bari babeire bakoteba buna nigo baraegwa ekerogo ekio gia mosike Kithure Kindiki ase omotukari bosio bako gakobaboria banyare kogesika ase atebire buna amabogana amange abarai bararigia ase eserekari korende baina na masiko amasikani abwenerete gochia ase Professor Kithure Kindiki. Ya prime cabinet secretary, mkitaka chukua. Kuna kiti ya speaker wa National Assembly, mkitaka chukua. Kuna kiti ya national ya senate ya speaker, mkitaka chukua. Kiti ya naibu wa rais wa taifa la Kenya haiko wazi. Kiti ya naibu wa taifa ya Kenya ni ya Professor Kithure Kindiki and nobody can touch us. Na tunasema kama ni chama ODM, hata sisi tuko tayari kuwa huko ndani ya hiyo chama na tuendelee kusupport Daktari William Ruto na muache kutukera. Hii maneno ikome, ama namna gani jameni? Hamwezi kuwa mnaamuka kila siku kiti ya naibu wa rais, tena kiti ya naibu wa rais, kila asubuhi kiti ya naibu wa rais. Kwani hiyo kiti iko wazi? Muache hiyo madharau, hiyo madharau muache, hiyo madharau iko ikome, muache kutukera. If you are negotiating for power, there are many other positions you can negotiate for power. Hiyo madharau tumeona ya kudunisha Profesa Kithure Kindiki, kudunisha Profesa Kithure Kindiki, hiyo madharau tunasema ikome jameni. Muligire giendera gutigara ime ya Getembe TV na gubwa muno muroberi orasoa sembeo oyo vibes on vibes inche nkoro kwa Matilda Obaigwa nyabo Kevin ase bimanyerero nere Eugene Matogo korwa ase studio ya kabere gendera gutwara obo origererio obuya na oigo mugaso ore oyo bene na Frank nere korwa magega each camera agoteba ogendere kurigereria Getembe TV na gutubwatia ase mitandao yetu yekerero twara burigererio obuya ime ya ekionga kia mwamogusi. Ase amarieta engorokwa James Mbarare Nyakundi, Principal.